Svečani pogrinjek za predjed, juho, prvo glavno jed, drugo glavno jed in sladico. Na mizo položimo podstavni krožnik, nanj pa še plitkega. Na levo stran položimo vilice in na desno nož. Nato na levo stran položimo vilice in na desno nož za ribo. Na levo stran položimo še vilice ter na desno žlico in nož. Na zgornji rob pogrinjka položimo desertne vilice in žličko. Na levo stran položimo desertni krožnik, na katerega položimo nož. Na zgornji desni rob položimo kozarec za vodo ali sok, kozarec za belo vino, rdeče vino in šampanjec. Na krožnik položimo servieto in meni kartico.